Governu liuhusi Ministériu Interiór rekoñese kondisaun postu polísia iha fronteira maioria aat hotu. Governu liuhusi Ministru Interiór ba jornalista sira iha Timor Plaza, kuarta-feira, loron 29 fulan Janeiru, tinan 2025. Governante ne'e rekoñese postu iha fronteira maioria aat, balun kondisaun postu kalen kuak hotu, no hariis-fatin la iha, bee moos la iha, inklui eletrisidade mós la iha. Tanba ne'e, governu sei reabilita postu hamutuk 47 iha área fronteira. Ne'ebé ami agora hahú daudaun reabilitasaun de fronteiras, konstrusaun de fronteiras. Ami ho Komandante Jerál, tama tahu, sai tahu, ami la'o sa'e foho, tun foho, para ita hahú ona, para ita rezolve uluk problema de infraestruturas be fronteiras. Tanba sira-nia kondisaun mak aat kedas. Uma nakfera hotu, hariis-fatin la iha, dapur rai, imajina, iha rai izoladu ida, fatin izoladu ida, área remota ida, nia hamriik, postu ida hamriik, ahi mós la iha, bee mós la iha, saida, buat hariis-fatin la iha, buka bee, saida, agora postu la abandona, mas sira kontinua iha postu. Mas agora ita reabilita hamutuk 47 postus. Ita hahú tiha 41, falta seis, mak ita presiza tan ninia, sira bolu dehan iha parte ADN, ita fali dezeñu buat balu. Depois de ekipamentus mós ita komesa tau hotu kedas. Ekipamentus mós hotu ita presiza tau. Para depois sira hala'o servisu, iha sira área remota, mas sira pelumenus akompaña hela saida mak ita halo, i sira bele iha fasilidade para hala'o servisu ne'e di'ak. Entretantu, totál postu 41 mak hahú reabilita ona, enkuantu neen seluk ekipa tékniku sei prepara hela. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.